Annabelle dwi, a dwi'n byw ychydig y tu allan o Llanharan gyda fy mhartner Jason. Mae gennym 2 o blant ifanc yn hunain. A rydyn ni'n rili teimlo o rhan o'r gymuned yn y pentref. Mae Jason rhedeg ei fusnes toi a dwi'n fam llawn amser. Mae cwpl o mamau yn y grŵp chwarae yn ofalwyr maeth ac maen nhw'n aml yn dweud cymaint o foddhad maen nhw'n gael wrth feithi. Felly, o'n i'n meddwl ei fod yn rhywbeth y byddwn ni'n gallu ystyried. Roedd pawb yn argymell ein bod yn cysylltu â thîm Maethu Hawdurdod Lleol Rhondda Cynon Taf, felly dyna wnaethom ni. Cawsom ei synnu gan o wahanol ffordd y gallech fod yn ofalwr maeth. Doeddwn ni ddim yn gwybod am yr holl wahanol feithau nes i'r tîm Maethu sôn amdano nhw. Byddem yn gallu gofalau am famau newydd a'i babanod, darparu gofal dydd neu rhoi cartref diogel i bobl ifanc yn eu harddegau a'i helpu deimlo yn bod yn cael ei gwerthfawrogi. Rydyn ni wedi bod yn maethu ers 3 blynedd nawr. Mae'n bendant wedi bod fel rollercoaster. Mae cwpl o blant wedi bod yn aros gyda ni fel gofal dydd neu am gyfnod byr. Hefyd mae mam ifanc a'i baban newydd wedi bod yn aros gyda ni am ychydig o fisoedd. Roedd hynny'n anodd, ond roedd yn brofiad gwych. Rhoddodd ein tîm maethu hyfforddiant arbenigol i ni cyn y lleoliad, a bu hynny'n helpu ni fod yn well rhieni, ddweud y gwir. Mae'n gweithwyr cymdeithasol yna bob amser pam i ni angen nhw. Mae fel cael hyfforddiant gorau ar gael i ni drwy'r amser. Ar hyn o bryd mae gennym fechgyn ifanc gyda ni, Jake. Mae'n 15 oed ac mae yma gyda ni ar leoliad hyd dymor. Mae'n dal i weld ei fam unwaith yr wythnos ac mae'n bwysig iawn ein bod ni'n dod ymlaen gyda hi hefyd. Doedden ni ddim wedi meddwl am feithi person ifanc yn ei harddegau yn y dechrau, ond mae wedi gweithio'n arbennig o dda. Mae jyst a fi'n cofio sut oedd e yn ein harddegau, felly rydyn ni'n defnyddio'r profiad na i harwain ni. Mae Jake yn wych gyda Zac ein bachgen bach, mae fe fel brawd mawr iddo. Y cyfan rydyn ni eisiau yw rhoi cyfle iddo fod yn hapus a chael plentyndod hapus. Dyna yw maethu, rwy'n meddwl.